redemption in whatever comes our way. Yeah, darling, go make it happen. Waat is det, kums se noe alweer wasse? Nae, nae, ich kóm hie veur d'n auto. Det lök mich waal. Jao? Jao, hoof ich dich neet te helpe? Nae, ich hoof neet te helpe. Det lök waal. Kóm ich waal hie. Jao, is good. Hoi, jóng. Heavy metal thunder, racing with the